Carson. Fa sin na brian mi an Carson a sin na scríbhich agus a brian an sa Gaelach nio, an sa Gaeilge nio, as a chumbris agus Rinneadh trop sa rís go ré an dóid go bhfuil sin fecin na fachlan agus na canan seo mar slia mar am córas stúrach go dóid etar jalas cétar an tail nio, cuntar etar jalas se ach cuntar ha chafór an impis dola bí agus cunnersteán gon séid y múchach nio gon séid yn syl sin fatir chawl fo sneach marc yn beg agus syl sin nam chwein chanéidíroch na ha tachar a cuntar a cwtioch na ha tachar ut na ha fas sin agus dimensiors wrth y chawl chafór y hwlycael ach na rönsin bana sio dy sneach gun córas stúrach sa mi nio gun facol sa mi agad. Nyr hi gan lá agus an sneach na laie agus an bíon bearach uile fo chachach is marc an beg dust. Snach eich go fa da hyrach nion bialach fwyd na lan ar sraj na lasgu na fuse aident. Gwn iorog na facos yn biawn ach rhaid sy'n gala is cio ban y mwchach ach glawn is galan. Da laf hyn ar cawl sy'n tiach. Sy'r tio y stwrs dy iachi. Loch ciarstafad, loch marafad, sjein y cletch. Cles, lwcyn slwysrich, olfaroch, clod ac iom ac gijak.